sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Malaysia sindir prestasi Indonesia di ajang Olimpiade Paris yang cuma bisa meraih 2 medali emas saja. Orang netizen Malaysia melalui platform media sosial X yang sebelumnya bernama Twitter melontarkan sindiran yang memancing emosi banyak orang, khususnya netizen Indonesia. Komentar netizen Malaysia tersebut merujuk pada jumlah penduduk Indonesia yang besar, namun hanya membawa pulang 2 medali emas dari ajang Olimpiade Paris 2024. Malulah ada 275 juta penduduk tapi emasnya cuma 2. Apakah kalian benar-benar tidak pandai mencari bakat? Sontak komentar ini langsung memicu reaksi dari netizen Indonesia yang merasa prestasi negaranya tidak seharusnya diremehkan. Bahkan banyak yang membalas komentar tersebut dengan membandingkan negara Malaysia dengan negara lain. Malu? Kami tak malu, Bang Adib. Lebih malu lagi tak pernah dapat emas sejak tahun 1952. Hahaha, negara kau tak berkembanglah. Azab karena rajamu jogetnya seperti... Kau ini bodoh atau apa? Jangan kau hitung jumlah penduduk, bodoh. Hitung atlet yang ikut Olimpiade. Thailand 52 atlet, Indonesia 29 atlet, Malaysia 26 atlet. Indo dengan Malay hanya beda 3 atlet saja. 1 emas pun kamu tak dapat. Negara penduduk. Tapi kamu bahkan tidak punya 1 emas pun, Paman. Ngapain malu sama yang gak pernah dapat? Singapura 5 juta penduduk 1 emas. Saint Lucia 400,000 penduduk 1 emas. Nah, Malaysia 30 juta penduduk. Emas di mana kamu? Aku rindu kamu. Aku ingin bertemu. Hahaha. Masih mending 2 emas daripada yang sama sekali. Hahaha. Dan Indonesia 275 juta dapat 10 emas. Berarti 27,5 juta sama dengan 1 emas. Malaysia 33,94 juta dapat 0 emas. Tetap lebih produktif Indonesia kalau dihitung total keseluruhannya like. Apa kalian benar-benar tidak pandai mencari bakat? Atau emang segitu saja skillnya? Itulah komentar netizen Malaysia yang viral lantaran menyindir prestasi Indonesia di ajang Olimpiade. Malaysia tak pernah menang walau 1 pingat emas pun dalam sukan Olimpik. Sebaliknya Indonesia dah 10 kali. Thailand dah 11 kali. Singapura dapat sekali. Filipina 3 kali. Vietnam pun sekali. Apa cerita ni? Adakah kita nak terus bersorak gembira dengan pingat perak dan gangsa tu? Cuba kaji. Tengok negara-negara jiran kita. Setiap tamasya Olimpik mesti mereka akan tambah paling tidak 1 pingat emas. Yang penting ada emas. Lepas tu cuba tengok jenis sukan yang negara jiran kita dapat. Adakah hanya sukan badminton atau sukan tipikal yang kita kuasai? Tak. Tengok Indonesia. Tiba-tiba je menang pingat emas memanjat. Ada sesiapa pernah terfikir tak pasal sukan tu? Tak kan? Yang kita pula sepanjang masa target badminton. Lepas tu terjun, lepas tu basikal. Sukan lain? Tak nak perkasakan ke? Tak nak labu lagi? Banyak dalam sukan yang pelik-pelik ke? Tak cukup dana ke? Tak pernah jumpa jurulatih yang bagus? Pemain yang dilatih pun memang tak boleh nak berubah ke? Apa yang pasti, kita tak perlulah nak gembira sangat dengan pingat gangsa dan perak tu. Korang rasa sukan apa yang patut kita berikan tumpuan lepas ni? Tuliskan dalam ruangan komen dan jangan lupa follow sekali. Sedar tak sedar, Indonesia sudah pun ada 2 pingat emas untuk Olimpik Paris kali ini. Jadi ramai rakyat Indonesia yang DM aku suruh bahas pasal benda ni. Okey, aku akan bahas. Sebelum tu, yang belum follow lagi akaun ni, tekan dulu butang follow. Dah follow. Mantap cuy. Emas pertama dimenangi oleh Frederick Leonardo. Kalau ikutkan, yang ini memang agak expected sebab dekat pusingan awal tu pun dia dah pecahkan rekod, dah buat world record. Jadi tak pelik lah untuk melihat dia mara ke final dan menang pingat emas sekaligus. Memang laju gila weh, dia panjat. Emas yang kedua pula diraih oleh Rizky Juniansyah dalam acara weightlifting. Yang ini lebih manis. Okay, sebab apa? Ini pertama kali
sejak 32 tahun Indonesia dapat merangkul 2 pingat emas dalam satu edisi. Ini juga adalah emas yang ke-10 dalam sejarah Indonesia dan ini juga emas pertama dari segi weightlifting dan dia juga adalah peraih medal emas termuda Indonesia. Usianya baru sahaja 21 tahun. Bayangkan 21 tahun dah menang pingat emas untuk Indonesia. Jadi tahniah saya ucapkan kepada Indonesia. Macam biasa bila dah macam ni, biasalah mereka dah mula membahan Malaysia, sombong amat. Tapi kita relax saja, kita jadikan ini sebagai challenge untuk kita pun dapat juga pingat emas satu hari nanti. Alright, korang komen pendapat korang dekat bawah. Dan yang belum follow lagi akaun ni, please tekan butang follow. Inilah penyumbang pingat emas pertama negara dalam sukan badminton Paralimpik. Namanya Chia Lik Ho. Ingat nama ni sampai mati. Lee Chong Wei sendiri pun tak mampu dapatkan pingat emas untuk kita walaupun dah berkali-kali masuk dalam Olimpik tau. Cuba korang korek sikit. Berapa dana yang kita keluarkan untuk badminton Paralimpik negara dan badminton Olimpik negara? Mesti jauh beza kan? Tapi hasilnya macam mana? Untuk pengetahuan korang, dia menang waktu Sukan Paralimpik Tokyo tahun 2020 dulu. Menariknya, sukan badminton ni baru je dimasukkan buat kali pertama dalam sukan Paralimpik dan terus disapu oleh Chia dalam acara perseorangan lelaki. Power tak? Weh, memandangkan sukan Paralimpik ni masih tak berapa famous dan tak dikuasai banyak negara, apa kata kita pulun, kita perkasakan sukan Paralimpik ni sampai kita menjadi dominan. Sebab nanti bila dah famous, susah jadinya sebab semua negara pun nak kuasai. Jadi sementara ni, jom kita takluki lebih banyak sukan dalam Paralimpik. Oh ya, boleh tak korang upkan balik video saat kemenangan Chia dulu? Kita bagi semangat pada atlet Paralimpik kita pula. Sebab tak lama lagi, sukan Paralimpik pun bakal muncul. Aku harap agar lebih banyak pingat emas disumbangkan oleh atlet para kita. Yang penting, oke, teman-teman ya, demikian ada beberapa cuplikan video di mana ada netizen Malaysia di akun Twitternya yang menghina prestasi Indonesia di Olimpiade Paris 2024 ini ya, di mana dia hanya merujuk pada jumlah penduduk Indonesia sekitar 280 juta orang. Dan ini satu hal yang sangat bodoh sekali ya, ketika menghina prestasi Indonesia di Olimpiade Paris 2024 ini dengan merujuk jumlah penduduk Indonesia. Seharusnya kita harus merujuk pada jumlah atlet yang dikirim ke Olimpiade. Indonesia mengirimkan 29 atlet, sementara Malaysia mengirimkan 26 atlet. Ini berbandingan yang tidak jauh. Sementara Indonesia 29 atlet mendapatkan 2 emas dan Malaysia hanya mendapatkan perunggu dan perak saja. Kalau kita melihat dari sini, tentunya prestasi Indonesia itu jauh lebih baik. Jadi merujuk pada jumlah penduduk Indonesia. Lihatlah berapa atlet dan berapa cabang olahraga yang diikuti Indonesia dalam Olimpiade tahun ini. Sekali lagi inilah kekonyolan dari netizen Malaysia yang selalu nyinyir terhadap prestasi-prestasi Indonesia. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa dukung dengan cara like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.